mukale bansi kwa ena amadanda ula kuti kuli mvula lero ndeni mauza kuti nagogo wanga nandiuza kuti agogo wanga nandiuza kuti if it rains on your wedding day it means kuti mbanjamu muzakhala nambiri mwina mpaka ana 7 wo ndiye lero kuthandoza kwacha nkwa kuti ya kwabwera mvula tsiku la convention ya UDF ndiye kuti inu mutenga boma chaka cha mawa 2025 alipa ukayikira pano iya yiti yankana alipa ukayikira pano ndafunsidwa kuti ndipereke moni kwa nthumwi zonse zimene wachokera kumpoto chigawo cha pakati kuno kumwera ndiye moni wa chipani amakhala moni wa chipani kumpoto ndikuti kumpoto kumpoto chigawo cha pakati chigawo cha pakati TNTN chigawo cha pakati kuno kumwera kukomesa kuno kundilande kubangwe kumachinjiri kuti kwina kuti Madamu Chair Honorable Aisha Mambo amene mwatsogolera komiti yanu mwaluso kwambiri ndikuthokozeni kwambiri komanso Madam President Honorable Liani Patel amene ziyapitai mwaluso kwambiri kutsogolera chipani cha UDF committee komanso Honorable Ziriro amene mwalankhula pano ndati kodi line ndiye ndilankhula chani poti mwanena zonse members of the National Executive Committee of the party, our Secretary General Honorable Kandi Padambo, komanso leaders of our other political parties tukuthokoza kwambiri kuti mwatilemekeza kwambiri. Your Excellencies, members of the diplomatic corps, amene muli pompano, atsogoleri amipingo, mafumu, komanso Deputy Mayor wanzinda wa Blantyre, ife timangoti DT2. Ndatsogoleri wonse amene muli pano, amayi ndabambo. Chifukwa chakuti pakhala kulankhula kwambiri mbuyo mu I think last week kumanena kuti Honorable Chair Limayi Patel ndi amene awononga convention ino chifukwa chakuti anaitana chipani cha Malawi Congress Party. Ndimati ndilankhulepo pa zimenezo chifukwa ino UDF mkuziwa kuti chipani cha UDF is a democratic party. Policy yathu ndiya kuti kukhala convention ni amakhala pansi aneki
kuti tiyitana ndani. Ndikuitana ko kumakhala kuti atsogoleri amene analembesa ku registrar of political parties. Chipani chongakhale chikhale kuti munthu ndi munthu mmodzi amayitanidwa abe pano. Ndikumbukira chipani cha malume anga amuna ndipe Nkumba masiku apitawo yaleta Akumba timayitana ndithu ndiye sizoona kuti Honorable Mambo, Aisha Mambo, the president of the party, Ian Patero, amafuna kuononga nsonkhano uno sizoona zimenezo ayo. Chifukwa tinawerenga pa internet, pa social media osiyana yayi amenewa amene awononga uje convention ni matindi tsutse pano kuti zimene sizoona. Ndikofunika kuti ndiwuze nthumwi kuti chipani cha UDF ndi chimene chinabweresa democracy muno Malawi. Inu nonse mukudziwa democracy inayamba, of course, ife a UDF ndanzathu a 4D tinali limodzi kumenyera ufulu wa dziko la Malawi kuti tikale pa mtendere. Ndiye sikuti ndi zinthu chodabwitsa kuti tinayitana zipani zonse including MCP chifukwa they are part of amene anachita register ku registrar general wa zipani. Ndiye tinayitana kuti abwere koma anatiuza kuti sabwera malinganizo zovuta zina zimene ali nazo. Chipani cha UDF chitawina boma 1994. Ineyo, as the president of the country at that time, it was my responsibility to set up a government. Nthawi imeneyo kunafuneka kuti ndisange cabinet komanso ma civil servants, senior civil servants, kuti atithandize kuyenda dziko la Malawi. Ndiye ndikumbukira ndinachita nominate late Zanja Limodzi kuti akhale secretary to the treasury. Ndiye chipani nthawi imeneyo anabwera kuzandiuza iyi amene ndi wa congress musamusange amachakira kudeza ndiye kuti mariponte osa azikapeleka kwa Atembo. I said no, inu mwasanga matipate, mwasanga democracy, inclusiveness. Ndelero simunganene kuti silingasankhe ena chifukwa chakuti zipani zina. I want to emphasize this point chifukwa ife atsogoleri nthawi zina we get misled kuti matipate ikutandiza kuti tizisankhana. Ayi, matipate means kuti tonsefe tizigwirira ntchito limodzi ngati Amalawi. And Sergeant Moses served me well. Almost 4 years he was secretary to the treasury. Ndiye chipani cha UDF chitatenga boma 1994. There was a lot of tension. That's the second point I want to make. A lot of tension in the country. To the extent kuti ndinaona kuti pofunika naimbira Mai Kazamira kuti ndikaone Jareti Dr. Banda. Ndipo anadabwa kwambiri ntaimbira phone kuti manje ndofuna kuti ndibwere. Yeah, okay.
ndiye nditaimbira mama kazamira nthawi imeneyo anadabwa kwambiri kuti mufuna kubwera kuno. I said yes, ndibwera kudzaona a president opuma nthawi imeneyo. Of course it was 1995 I think it was. Ndiye ndinapita nthawi imeneyo atupere ali kamwana choncho anabwera from UK pa holiday, ndinawuza kuti tiye undiperekeze. And I was driving alone. I didn't want convoy yoti achita anthu kudabwa kuti kuti akupita kuti. Ndiye tinapita apa nyamba tachoka kumene koko, tafika kuja anatilandira bwino bwino, and we had to wait for 25 minutes to kudikira. The president waiting for the former president. I didn't mind about that. But anyway, Rabanda anafika Samoni. The impression I had at that time, Nalioti iyam aganiza kuti he's the president, I'm his minister. Mene naona interaction yachi mene naliri. Atalowa menemo, he said, oh, kumpata ona atupere. Oh, he's very tall. Very tall. I said, oh yeah, fine. Negezana. And what I had wanted that time, kuti tingo jamu tisa chitunzi, kuti chitunzi chimenecho chikale pakali ndala ya boma. Kuti tension imene inalipo anthu aone kuti kuti kukanga naku anthu akumwamba ako akugwirizana bwino bwino amene akukangana ndi anthu apansipa mumvesesa amenepo wete. Ndiye tinacheza bwino bwino ndikusiyana ndi namwe ti kuti anandipasa ti kapena yasana ndipasa. Ndiye in 2005, I think panali pa 5 February, the late Bingu inentapita ku Mozambique swearing ceremony yake Buza, ndinamva kuti achoka mu chipani cha UDF. I will tell you why I'm mentioning all these things. And kuno kumuzi, the Secretary General then called me to the president achoka ku UDF, akuti mwina ayamba chipani chawo. Ndiye kuna tension ya ikulu kuno kumuzi. You remember, wena kumasonga miyala, wena kukagula petrol, kuti ayambe kuocha nyumba, ayambe kuocha ma filling station. Then I came back, I think it was 2 days after. Nabula pa airport. Ndinawuza ndikuti no. Musapange zimenezo. This country needs peace. Kukangana, mkangano sumanga muzi hai. Ndiye musapange zimenezo hai. Why am I saying these things? UDF should not be a source of hatred. It should not. UDF should not be a source of division in this country.
UDF as a democratic party should not be a source of intolerance. That's why I'm mentioning all these things. A chair, a convention, no, we are one people. If you understand if I'm Modi, we should not. Ena maganiza kuti matipate ndiyo kuti kudana. No. We should live together. We should learn to live together. Nchifoja ndukuna mawonsewa kuti tizikanirana limodzi. UDF ikale chipani chimene chizilimbikitsa umodzi m'dziko la Malawi. Ndimanena kumbuyoku kuti mukaona munthu wakumpoto ndi mbale wanu, mukaona munthu wa chigawo chapakati ndi mbale wanu, mukaona munthu wa kuno kumwera ndi mbale wanu. Kaya mukapita chakutcholo kuona amulako walo omwe ndi abale athu. Ndiye ndikofunika kwambiri kuti tizikhalirana limodzi as a nation. Chifukwa kamba kusankana mitundu, kusankana kumene tikuchokera, kusankana mipingo, sizikhala bwino ngakhale pang'ono. Inetu anango ndifunsa kuti ndingopereka moni, koma naganiza kuti ndingenene mawu pang'ono amene wachifukwa zina zimene zikulakwika tiyenera kuzikonza. Ndikufunireni convention yabwino. Mmene ndikolowa muno naona kuti anthu mwachenatu anthu onse muno kuchena. Komanso even the preparations of the convention, the decorations mpaka kumawa kuno, I think nali dzulo mafuna kuyimbira secretary general kuti nanenso ndikufuna kuyimbira mpando wa president. Ndiye ndaona kuti nditu nimafuna kuyimira nanenso mpando wa president. Nde naona kuti anyamata amasiku ano atakundigwetsa. Alibe tukolo kwera. Tichite compete ndi ulendo watu pere, ulendo wa mbaya, ulendo dani kwa mayi patero. That ndizisiye zimenezi. Sina nimatawa. Koma congratulations, I wish you very successful conference. Komaso nditokoze our sister parties pobwera kuzakana afe kusongano meneko. I wish you all the best. Zaonesa, that's why I'm talking about unity. Tizikhalirana limodzi. Ngati ena lindi convention titaneni UDF tibwera. Chifukwa ndifa amodzi. Ndikufunani songano wabwino, kuma election yabwino. Ndikuziwa kuti kukhala kusangana mipando yosiyana-siyana. Monga nena aziliro apa. Musango tenga mipando ngati jacket hayi. Alipo anthu ambiri amene amangotenga mipando as a sample. Kungotenga mipando kangokhala ku nyumba 5 years. Kwafunsa kuti mwapanga chani, nothing. Akudikira kuti ati president akafika kukaronga akaendese chipani, akafika kunsanje akaendese chipani, akafika no. If you are taking a position, a responsibility, you have to go and work. Koma usati kungokhala iya chipani sichikuyenda. Chifukwa chakuti wakuti
No, it's you. Ngati mwatenga mpando wa executive committee, that's the cabinet. Cabinet ya chipani. Then you have to direct kumeka uzichi chipani ngati chiwine ndi niyo mugire ntchito. I wish you all the best. Thank you.